Pamirsa, Presiden Joko Widodo ngrincikang antuk nincapang sangu PNS kantos 8% ring warsa 2024 sane jagi rauh. Pamekas ring Denpasar, Pemkot Denpasar sampun marencana antuk nincapang sangu para tenaga kontrak ring APBD perubahan warsa 2023. Nincapang sangu pegawai kontrak puniki pacang mamargi kantos wilangan 300 kantos 500.000 rupiah. Gatra becik inucap kawedarang olih Wali Kota Denpasar I Ken Jaya Negara sareng Wakil Wali Kota miwah Ketua DPRD sane kapanggih risampun apel peringatan Hari Ulang Tahun ke-78 Kemerdekaan RI ring Lapangan Lumintang, tanggal 17 Agustus warsa 2023. Lianan punika, Pemkot Denpasar rauh mangkin kauningin madue 8.000-an diri pegawai kontrak. Saking wilangan inucap, 2.000 samasan madue KTP Denpasar tur sane lianan madue KTP dura Denpasar. Salami warsa, Pemkot medalang anggaran kantos 80 miliar majeng 8.000-an diri pegawai kontrak. Jaya Negara ngwewehin, daweg dane ngadeg kauningin nenten wenten pengangkatan PNS miwah PPPK anyar majeng guru miwah tenaga kesehatan. Sane ngawinang akeh tenaga teknis sane pensiun kagentosin olih tenaga kontrak. Paiketan dane taler ngaptiang wenten pengangkatan PPPK majeng tenaga kontrak ring Pemkot Denpasar. Mangdane sida nes tetegenan ring daerah ngeninin anggaran sangu tenaga kontrak. Sane sida kaangkat dados PPPK inggih punika sane sampun makarya langkungan 5 warsa. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.